Mus tom Xav lawm los xwb na. Ua cas koj hnav khaub ncaws luv li, koj hnav mus tab Hmoob puas yog? Tsis yog, mus nrog uas Xav poj niam tham pem me ntsis xwb na. Tsis muaj ntawm koj mas kuv ploj kiag mas koj ploj kiag na tus koj na. Teem, tham pem ua si xwb na. Tham pem, tseem ceeb npaum cas no, tham txog dab tsi? Tham tau nyiaj os. Koj cas tsis nrog kuv nyob? Koj tham Hmoob xwb tus ko, koj tsis muaj qhov twg tham kom nkag siab no. Teem, twb tsaus ntuj, ntuj teb tag no, tsam no neb peb mus sib ceg ua dab tsi? Koj tus nyab niam tsis nyob saib tsev na. Tsis mus, yog kuv saib muaj qhov twg txawv mas kuv ntaus kiag li os. Kuv mus hauj lwm na. Tham hluas xwb niam na, yog mus txog hauv mas kuv soj ntsuam ib teev. Tag, nej yog li xov ib hnub cas las? Ib hnub 120 xwb. Kuv 120 kuv tsis ua li ntuj. Mov los yus noj yus. Kuv tsis ua li 120. Tab sis mas txiv, muaj hluas nkauj coob kawg os. Hluas nkauj coob kawg. Poj ntsuam poj ntsuam mas coob tag tag. Koj niam, ntim pab su kuv nrog Xav ua zog. Tsis tau na, koj yuav txav tsis tau ntawm kuv ib ruam mus qhov twg kiag li ntag na. Nom Phaj na. Yog ntawd ces niam tsis kam ces kuv mus. Tom kuv thiab pab. Ces kuv mus ces ib ntsis kuv nqa 120 nrog Xav los a, koj tsis pub kuv mus dab tsi no? Ib hnub 1000 los kuv yeej tsis pub koj mus na. Koj tus poj niam no, ua cas luag tej txiv lawm tej es luag tsuas cem hais tias kom mus khwv noj khwv haus, tsam noj tsis tau haus tej me nyuam tshaib, luag tsuas hais ntawd xwb, koj cas ib hnub 1000 los koj tsis pub kuv mus no? Ho yog koj txhob hais os Nom Phaj, koj tus neeg ntawm koj na, yog tsis muaj hluas nkauj mas koj tsis mus li na. Yog hnov dheev tias ho yog muaj hluas nkauj coob coob no mas koj mas tu cuag nkaus li os, khiav tsis dawm tau li los mas. Muab qhov ncauj noj thiab yus yuav noj as yus khwv rau hluas nkauj noj xwb cas na. Kuv paub kawg li os koj na, txhob hais. Kuv nrog koj nyob tav no paub koj lub niag siab dhau mas. Koj ces kaj ntug tais kho chaw los kuv pw peb lub hlis. Pw laus koj kuv yug mas. Kuv yeej yug koj txog tav no lawm os, koj tsis txhob hais os. Chim, cog npaum koj ces noj koj tso. Lub no mas cog lub yus thiab. Yeej, hnub no vas thib tsi na? Ua, hnub no vas thib 30 niam, es koj yuav leb los? Yog na, lam nug seb puas tau txog hnub vauv Xab lav nyiaj xwb. Es nyiaj li tawm ua cas no? Nug es hu mus thov seb puas tau peb npaj siv na. Ntuj, koj txhob vam os, txiv hluas Xab tsis muaj koj li os. Qhab na wb kiag na, wb hlub koj tshaj wb twb tsis muaj koj na. Yeej paub tias nej tsis muab no mas lam nug xwb yeej tsis thov li hos. Lam nug xwb yeej tsis thov. Neb ces neb ua cas muab na? Neb txhawm zias rau neb niag qaib niam ko noj thiab txhawm zias rau koj niag txiv quav cawv ne. Kuv yeej tsis cia siab tos, kuv lam nug xwb kuv yeej tsis thov li mas. Ntuj, koj ntws kom huv huv thiab ne. Yim, koj tus qaib na, ntxuav li no xwb ntxuav ib hnub yeej ntxuav tsis huv li os. Cia kuv mam mus muab tau dub ntxuav thiaj li huv lawm. Yog lawm, koj ntxuav tau dub mas nqaij liab liab li mas thiaj li. Qaib mas ntxuav li no thiaj ntxuav tib zaug xwb. Ntxuav tsis tau kuv tus qaib thiab cas niam poj niam ntawd thiab. Muab nws xyuas ib cuam sab. Maum Zeb, koj thaub tau lub ntxuav kuv tus qaib, koj ntxuav li cas tsam no tsis pom koj nqa tuaj ziab tshav na. Yim, kuv nyuam qhuav muab tau dub tso kiag rau hauv no xwb mas tos tib pliag xwb los tau. Koj muab kuv tus qaib tua noj lawm puas yog? Yog. Mas tuag kiag tag yaum no. no qaib ceev kub. Nej xav tias nej yog niam yog txiv los nrog nej nyob es nej yuav hlub no, nej yeej tsis hlub kiag li. Muaj dab tsi los nej muab noj tag nrho. Tsis yog kuv tua, Yeeb tua na. Tshuav lub tawb qhuav lawm xwb tiag tiag li zaum no. Txiv neej nyob tsev xwb los? Kuv txiv lawv mus dab tsi lawm? Mus tom teb lawm los? Kuv tuaj ces txog pem kev, Nom Phaj khaws tau ib pob khaub noos pem kev tuaj es rau koj noj teb los so. Noj puas qab yeeb liam xwb yeeb ntag tus hlub. Kuv hais kom paub tiag, lam tuaj xwb, Nom Phaj ces tsis zoo nyob los los ntswg thiab. Ub, tus hmaiv taw no yog Nom Phaj tus xwb xwb li tiag. Coj hluas nkauj tuaj lawm li xwb los mas, coj hluas nkauj tham puag tim roob tid na. Tus no kuj yog, tus tom no kuj yog. Nws mas nquag, tsis saib ko taw mas txuj quav nyuj mas yog Nom Phaj tus xwb ntag. Ub, mus pem lauj. Tsam nej twb los cas ntaus quav tshiab? Npij ua es koj tuaj tso quav los? Kuv xav tias ntshe yog Nom Phaj no. Thov txim os. Nej twb los mas ua tsis zoo saib ntsis mas. Thov txim os. Phaj ne, luag twg ne, nws tsis paub tias kuv khib khib nws los cas. Mus qhov twg paub los tsev ntsis nws los txog tsev los nws yuav ntsib kuv hnyav no xwb. Nom Phaj haus cai, Nom khaub noos daig caj dab lawm. Ua cas koj tuaj tham hluas nkauj ntawm no xwb no? Koj ntsej muag koj na, me ntxhais, ua cas koj mos liab npaum li no na? Ua cas koj tsis tham cov mos liab na? Koj tham nws yawg laus xwb. No yog kuv tus txiv na, phim kuv xwb na. Phim koj los cas? Thov koj los los? Coj ua peb no. Cas koj tsis yuav nqaij? Lawv tsis tau muab nyiaj, lawv tias xya hnub muab ib zaug. Tim tswv teb chaws poj niam os, hmo no kuv hu txog nej nawb, no kuv yuav tuaj yeem ib tug twm dawb thiab 200 ntshua ntawv na, kom kuv tus txiv Nom Phaj no muaj zog txhua txhua hmo, lub zog tsis txhob tsuag kiag li na, thiab kom nws mus tham hluas nkauj qhov twg los kom kuv paub thiab kuv pom, thiab kom nws tsis txhob yuav niam yau los na. Yog tias nws yuav niam yau los thiab nws mus tham hluas nkauj qhov twg lawm ces kuv yuav tsis pauj nej kiag na, tim tswv teb chaws poj niam os. Tus neeg no, cas luag ua tsi los koj ua tsi, tus neeg no saib tsis taus kuv li. Luag saib tsis taus cas. Zov, cas koj tus neeg no na. Tug, tej fiv yeem ntawd xwb kom koj muaj zog xwb txhaum thiab. Es kuv muaj zog nrog koj pw ces kuv lub zog no tsuag tsuag li lawm. Mus fiv yeem los pab dab tsi thiab no. Ho yog nws tsuag tsuag na es twb muaj zog ne. Txiv, cas nej los na. Laus tag nrho, laus tag nrho los tseem fiv lub yeem tsaus ntuj na, muaj zog tshaj thiab. Kaub, muab ob phav nyiaj kuv coj mus siv os. Tsis muaj. Xov dag kuv twb pom koj muaj muab los. Tsis muaj kuj tsis muaj mog. Tsuas xav li ko, kuv cas pes siv na. Mus haus rau koj, koj coj mus haus npias leej xeem hnub tas li ne. Koj pom kuv coj mus haus npias thiab leej xeem hnub thaum twg na? Lub coj mus siv tseem ceeb xwb na. Pom tas li li mog. Teem teem, tej nyiaj thiaj tsis zoo nkaus tej dej yuav txawj txhawv yuav ntws los txog txog siv hos. Koj muab siv tas ces tas li mas. 2000 xwb na. No niam muab los rau kuv xa cov vaj ntaub no mus rau tais laus ne. Thaum twg tas koj kuj mam mus nqa tau niam niag las, nws twb tias thaum twg tsis muaj nyiaj siv kom wb mus nqa tod ne, nyuam qhuav ob nyuag phav xwb na. Coj mus siv ib pliag mam los na. Txog txog nyiaj.